Mấy đây rồi nè, chưa hẹn này nè. Dan suasana di makam Pulau Marhum yang beradat kena Usrama Mekah. Adat Pulau Marhum hukum mak Syekh Kuala. Kanun mak Putropang Islam bak laksamana. Adat bet kongkong hukum bet kiki. Ni adat Mekah Rebung hukum Mekah Puri. Mari dapur dalam adat Aceh. Agar yung saja mengiskan anda.